Cette idole, yeux noirs et crin jaune, sans parents ni cour, plus noble que la fable, mexicaine et flamande. Son domaine, azur et verdure insolent, court sur des plages nommées par des vagues sans vaisseau, de noms férocement grecs, slaves, celtiques. À la lisière de la forêt, les fleurs de rêve teintent, éclatent, éclairent. La fille à lèvres d'orange, les genoux croisés dans le clair déluge qui sourd des prés, nudité qu'ombre, traverse et habille les arcs-en-ciel, la flore, la mer, dame qui tournoie sur les terrasses voisines de la mer, enfante et géante, superbe noire dans la mousse vert de gris, bijoux debout sur le sol gras des bosquets et des jardinets dégelés, jeune mère et grande sœur au regard plein de pèlerinage, sultane, princesse de démarche et de costume tyrannique, petite étrangère et personne doucement malheureuse, qu'elle ennuie, l'heure du cher corps et cher cœur. C'est elle, la petite morte, derrière les rosiers, la jeune maman trépassée descend le perron, la calèche du cousin crie sur le sable, le petit frère, il est aux Indes, là devant le couchant, sur le pré d'œillet, les vieux qu'on a enterrés tout droit dans le rempart aux giroflées. Les seins des feuilles d'or entourent la maison du général. Ils sont dans le midi. On suit la route rouge pour arriver à l'auberge vide. Le château est à vendre, les persiennes sont détachées, le curé aura emporté la clé de l'église. Autour du parc, les loges des gardes sont inhabitées. Les palissades sont si hautes qu'on ne voit que les cimes bruissantes. D'ailleurs, il n'y a rien à voir là-dedans. Les prés remontent au hameau sans coque, sans enclume, l'écluse élevée, oh les calvaires et les moulins du désert, les îles et les meules. Des fleurs magiques bourdonnaient, les talus le berçaient, des bêtes d'une élégance fabuleuse circulaient, les nuées s'amassaient sur la haute mer, faite d'une éternité de chaudes larmes. Au bois, il y a un oiseau, son chant vous arrête et vous fait rougir. Il y a une horloge qui ne sonne pas. Il y a une fondrière avec un nid de bêtes blanches. Il y a une cathédrale qui descend et un lac qui monte. Il y a une petite voiture abandonnée dans le taillis, ou qui descend le sentier en courant, enrubanné. Il y a une troupe de petits comédiens en costume, aperçus sur la route à travers la lisière du bois. Il y a enfin, quand l'on a faim et soif, quelqu'un qui vous chasse. Je suis le saint en prière sur la terrasse, comme les bêtes pacifiques paissent jusqu'à la mer de Palestine. Je suis le savant au fauteuil sombre, les branches et la pluie se jettent à la croisée de la bibliothèque. Je suis le piéton de la grande route par les bois nains, la rumeur des écluses couvre mes pas. Je vois longtemps la mélancolique lessive d'or du couchant. Je serais bien l'enfant abandonné sur la jetée, parti à la haute mer, le petit valet suivant l'allée dont le front touche le ciel. Les sentiers sont âpres, les monticules se couvrent de genêts, l'air est immobile, que les oiseaux et les sources sont loin. Ce ne peut être que la fin du monde, en avançant. Qu'on me loue enfin ce tombeau blanchi à la chaux, avec les lignes du ciment en relief, très loin sous terre. Je m'accoude à la table. La lampe éclaire très vivement ces journaux que je suis idiot de relire. Ces livres sans intérêt, à une distance énorme au-dessus de mon salon souterrain. Les maisons s'implantent, les brumes s'assemblent, la boue est rouge-noire, ville monstrueuse, nuit sans fin. Moins haut sont des égouts, aux côtés rien que l'épaisseur du globe. Peut-être les gouffres d'azur des puits de feu. C'est peut-être sur ces plans que se rencontrent lune et comète, mer et fable. Aux heures d'amertume, je m'imagine des boules de saphir, de métal. Je suis maître du silence. Pourquoi une apparence de soupirail blêmirait-elle au coin de la voûte ?